Shabbat Shalom, pawlpi mite. Khatvei Topa min phat in ah hong zangkhawm kik dingin Jesu min tawh zawn kik ing ei. Lungsim le aw in Topa phat ning. Khat veivei i lungsim pha lo in ah Pasian min kiphat thei hi. Ahi zongin ah tu in ah lungsim le aw tawh ama min phat khawm dingin ah Jesu min tawh hong zawn ing. Phatna la sa khawm ni ei le. Lungsim le aw in Topa phat ning, ama sung ka kipak ning. La in sa ning, lamdang hong itna ken sa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Nopna kholna. Nopna kholna ngah ding ama kiang. Ka mawhna tawh ka pai ciang, ka nget hong za in hong khahkhia ta. Ken sa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Ka hutawpna tawh amah phat ni. Ka hutawpna tawh amah phat ni. Sihna ka zawh manin ah, amah phat ni. A tawntung in ah ken sa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Nopna kholna ngah ding ama kiang. Nopna kholna ngah ding ama kiang. Ka mawhna tawh ka pai ciang. Ka mawhna tawh ka pai ciang. Ka nget hong za in hong khahkhia ta. Ka nget hong za in hong khahkhia ta. Ken sa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Ka hutawpna tawh amah phat ni. Ka hutawpna tawh amah phat ni. Sihna ka zawh manin ah. Sihna ka zawh manin ah. Amah phat ning a tawntung in ah. Amah phat ning a tawntung in ah. Ken sa Ai le, tu-in ah a huam thungetna le Topa tungah i puak kik sumpite apna ken hong nei ning. I omna tekah kihum in ah mimal ki-apna nei khawm ni. A vanglian kote kong biak uh Pa Pasian, it huai het lo, it tak het lo mawh nei vive hi mah leng nong it veve a, cidamna le i bang hun pha nong ngahsak na min siangtho kong phat uh hi. Na minthanna na vanglian nang kiphat semsem ta hen. Vantung na deihna a kicin mah bang hih leitungah na tate tungah kicingsak ta in. O Pa Pasian, tuni-in khatvei nangma Sabbath ni-in ah nangma minte phatkhawm in, nangma hoihnate kikumkhawm, khat le khat tha kipia thei hun pha nong ngahsak ka lung uh a dam hi. A lamdang mimal khat ciat na Kha Siangtho in hopih in hong lawng inla, tuni hih lai mun panin nangma min ka phatna uh le nangma kammal ka pulaknate uh a za a ngai le kote a dingin nangma suak kilamthakna, nangma it semsemna, nangma muan semsemna le nangma suak nopsakna hong hisak ta in. Pa Pasian, nangma nong tonpihna hang bek tawh hih ciang a tung ka hih lam a thakin kiphawksak ta in. O Pa Pasian, tuni-in ka lunggulh ka kitangsap uh, kong pulak nop tampi uh kong pulakna ma nangawn hong thei le hong pia nuampa na hih manin na min siangtho kong phat uh hi. O Pa Pasian, na tate kikonate nong za a, leitung hun sia in, na sia, sih sia, thusia le sia tam hi mah leh na tate hihte tawh kipelh in, cidam takin na min hong phatsak zel na min Topa na hoihnate hong phat phapha ung. A diakdiakin Pa Pasian, hih Covid natna in leitung buppi hong buaisak in, nuntakna tampi hong laksak hi mah leh Topa na tate cidamnate nong ngahsaknate na ka lung a dam hi. Hih khempeuh kote kikepsiamna hi lo, nangma nong kepnate hang hi ci-in a thakin hong phawk siamsak ta inla, nangma hong bel semsem na tate hong hisak ta in. Pa Pasian, leitung bup tuam a om pawlpi mite bang le Zomi pi unau sanggamte, a diakdiak hih Covid natna thuakte ding thu ngetsak ung. Tampi tak noptuamnate nong piaksak man zong lungdam ung. Hih hangin a gim a tawl natna sana thuakte khatvei na vanglian khut tawh hong lawnsak kik inla, thuak zawh hatna, do zawh nading tha nang piaksak inla, noptuamna pan dam siangthonate ngahsak in. O Pa Pasian, hih natnate hang kuamah nuntakna bei lawh, sih lawh nawn loh dingin Topa nangman hong vaihawmsak in, damna hong piaksak inla, a ngah nai lote hong kilawh nawn loh nading nangman na vanglian khut tawh hong liah hong dalsak in. O Pa Pasian, a sawt loin hih natnate, hih leitung buppi pan hong bei theih nading, hih Covid natnate bei theih nading hong hehpih inla, kote lunggulh le lamet bang piang kei mah leh zong Pa aw, a kisam hih natnate ding kisam zatui zahate, mipilte, siavuan siamahte tungtawn hong bawlsak in, mi kim in ngah theihna hih natnate hangin ah kuamah buai nawn lo in ah Topa, ka masuan ciat uh zomin lungdam ko-in phat thei ding a kisam zatuite hong Topa hong vaihawmpih mengmeng ta in. Pa Pasian, Sabbath ni sim a, hih lai mun panin kong kikonate nong za a, nangma hoihnate tampi tak hong musak khin na hih man lungdam ung. Tuni-in khatvei pawlpi sungah naupaite dingin thu ngetsak kik ung. A min kong lawh thei uh ahi Nu Zam Nu, Nu Niang Pi, Nu Niang Neu a kipan min a kong lawh thei loh, kong lawh khak loh naupai nupite na damna khut tawh, na vanglian khut tawh hong lawnsak in. Cidam takin nau hong pai in, a sawh ni sawh hun a tun teh kiat kikhei kul het loin a olno tak suah zawh ding damna hatna hong piaksak inla, a suah nading mun hoih mun nuam zato nuam teng vaihawm kholhsak ta in. Siavuan siamah a migih in a hehpihna deihsakna nei teng koih kholhsak inla, a kisam sum le pai teng siksak inla, o naute in a nute sungah cidam tak khangto in pumcing melcing a hong suah ngiat nading nangmah hoihna naupai nupite tawh hong kicingsak toto lai ta in. Pa Pasian, dam lo na tate ading zong khatvei hong kiko lai ung. Tampi tak noptuamna damnate nong piaksaknate hang lungdam kong ko uh hi. Dam lote sung pan a min kong lawh thei uh Sianu Lian Vung, Pa Peter Khai Pi, Nu Cing Khan Lun, Pa Thang Khan Lal, Nu Deli San a kipan a min a kong lawh theih loh uh a tuamtuam tampi om hi. O Pa Pasian, Kawlgam ah Pa Pum Cin Thang ahi zongin leitung bup tuam ah hih Covid natna a thuak mimal kim a kipan dam lo ngap lo khempeuh na tate amau natna tawh kizui na vanglian khut tawh na lawnsak inla, noptuamna a ngah bek tham lo damsiangna le khansaunate ngah in, Nangmah piak damna tawh lungdam kote cipatna ang nei thei ding, na min phat thei ding ah hih dam lo khempeuh khatvei na vanglian khut tawh lawnsak kik ta in. Pa Pasian, matlen thuak unau sanggamte ding khatvei ngetsak kik ung. A min a kong lawh theihte sungah, Kawlgam sungah matlen thuak ahi ka sanggam Pau Pau Za Mung ahi zongin, Malaysia gam sungah Pa Mung Suan Thang, Pa Zam Lam Khual, Pa Khup Cin Mang, Tang Thang Kap Tuang, Tang Kham Sian Sang, Tang Tual Sian Pau, Tang Dal Mung a kipan min a kong lawh theih loh, kong lawh khak loh matlen thuak Zomipi unau sanggam pawlpi mite ading thungetsak ung. Simmawh bawlsiatnate tawh kipelhsak in, natna gilote tawh kipelhsak in, natsia sisiate tawh kipelhsak inla, O Pa Pasian, thuak zawhhatna, thuak siamna teng piaksak ngiat inla, a sawt lo in cidamtakin pumpi lungsim suakta in, a nu a pa, innkuanpih, unau sanggam pawlpi mite tawh maitang kim un lungdam ko thei ding, matlen thuak na tate suahtak mengmeng nang lampi thunei ulian makaite lungsim nang sem inla lampi hongsak ta in. O Pa Pasian, leitung bup tuamah upna thanem, upna thazawng kha a nungtolh pawlpi mi, Seventh Day Adventist pawlpi mite ading thungetsak ung. O Pa Pasian, khatvei na Kha Siangtho in na hopihsak inla, hun hoih hun pha nong piak sungin nangmah kiangah kilehkik in, nangmah suah thathak la-in, Jesu nihveina dawn ding kipuahpha in, na pawlpi gam a ding mapang thei dingin upna thanem, tawtolh nungtolh mi khempeuh khatvei na Kha Siangtho in hopihsak in lawnsak inla, nangmah sungah om suahtakna thahna teng piaksak kik ta in. O Pa Pasian, hih Malaysia gam sungah om na tate sungah, diakdiakin pawlpi mite sungah nasep ngah nai lote, a min zong hong lo kim thei kei ung, kong lawhsa ung tampi tak om khin hi. Tua ahih manin ah nasep nei nai lo khempeuh a sawl lo in nasep hoih nasep pha, khasum hoih khasum pha teng piaksak in, Sabbath ni tawlngak theih nading nasep teng vaihawmsak ngiat in, nasep neisa teng a boss te, tungsiahte maipha ngahsak in, Sabbath ni off day tatsak lo in ngahsuak in, nangmah hoihna tawh lungdam ko in phat semsem ta teng hisak in, sumnu sumpate lamin innkuanpih ciat a kemkhawh vak zo dingin, na pawlpi gam a ding mapang semsem zo dingin, pawlpi mite a sep a bawlna in, man thei hen theite, migilo demiate, accident theihnate, zuau thei khem theite, haza theite nong kipelhsak ta in. Hih Malaysia gam mahmah Topa thupha hong piaksak lai in, kumpi thunei ulian makaite thupha hong piaksak in, a diakdiakin amaute in gamdang mite le gambel mite hong it hong khual kumpite hisak inla, O Pa Pasian, amaute kepna khoihna makaihna sungah damlote in damna ngah in, nasep nei lote in nasep ngah in, suakta lote in suahtakna ngah in, nangmah thupha ka sanna uh ahi dingin, hih gam le thuneite thupha hong piaksak ngiat ta inla, itna hehpihna lungtang guatsak in. O Pa Pasian, pawlpi mi khempeuh, Zomipi unau sanggam gam khempeuh cidamna khansauna hong pia ngiat in, pumpi kikep siamna teng pia inla, a cidam a ludam a khansau na ta teng hisak inla, innkuanpih mipih tuipihte adingin thupha hong hisak ta inla, pumpi kikep siamna, na vakna, pilna, cimna le nuntak siangtho teng guan ta inla, O Pa Pasian, khansihte tawh kipelhsak ta in. O Pa Pasian, tuni-in hih lai munah na tate, na mi siangthote citaktakin nangmah ding hong puak kik sumpite kong lui uh hi. O Pa Pasian, hong piakhia mimal kim, innkuan kim, nangmah kamciam om bangin van thupha, lei thupha, pumpi taksa kha cidamnate tawh hong tuam, hong thuksak inla, na pawlpi gam a ding mapang semsem zo ding le nangmah kiangah citaktakin sumpite hong tun kik thei dingin ah, pumpi damna, kha damna, cihtakna teng piaksak inla, piakkhiatna gah Topa, nangman amaute tungah na losak ngiat ta in. Lungdam ung ei, tuni nangma min tawh ka hun zat lai nadingte khempeuh hong kithuahpih inla, nangma kammal ka zak nadingte ahi zongin ka hihna bangkimah nangma minthanna le kote adingin nangma thupha sanna hong hisak in. Tuni-in leitung bup tuamah om pawlpi mi le unau sanggam, mipih tuipihte tungah Sabbath ni-a na buak pumpi thupha, van thupha, lei thupha, kha cidamna, taksa cidamnate tawh nong tuam a, kote lamet khak loh nangawnin ah, kote lunggulh kitangsap thupha namkimte nong ngahsak semsem nading Topa Jesu min tawh lungdamna ko in thu teng ngen ung. A hehpih in vanglian Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le, tu-in ah Tang Piangpi in ah Pasian min phatna hong nei ding hi. Jesu min tawh mah sam ni. Tuni-in ah Pasian min phatna ka neih theihna dingin ah hun hoih hun pha hong pia biak Pasian in minthanna vangliatna nei masa ta hen. Tuni a kong lasak ding pen Thulun ah Aw Nem a cih tawh Pasian min phatna nei nuam ing. Hun le nite pian kidangin leitung van le lei a mangthang zong bei hun nei lo, mong nei loin a kip tawntung. Sihna pan hong suaktasak Topa aw, nang kei nong itna hi. Jesu aw, ken hong it lua hi. Aw, mite kei hong pampai zong nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nung hei in nung den hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Ka sak ding la, ka awi ding la, leitung thu le la tampi sak ding ka nei zong, sak cim thei lo, awi cim thei lo, sut cim thei lo. Ka nun sung ka sak ding la, Topa aw, ken nang kong itna hi. Jesu aw, ken hong it lua hi. Aw, mite kei hong pampai zong nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nung hei in nung den hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Ka pil lohna, ka siam lohna, ka khialna tampi takte itna tawh nong maisak hi. Hoih lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah, tua niam pen kei nong phawk se. Topa aw, nong itna lamdang hi. Jesu aw, ken hong it lua hi. Aw, mite kei hong pampai zong nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nung hei in nung den hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Jesu aw, ken hong it lua hi. Mite kei hong pampai zong nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nung hei in nung den hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Ka le, hun hoih hun pha hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Sabbath ni member-te teng tawh biakinn a i kikhop liailiai lo zawh pen kha bangzah hiam mate, Sabbath tampi tak hi ta mawk e. Inah bangci diam i khuahun pen zong a kigen thei het lo hi inah, naunem in deih taka ngaihsutte tu kum bang a sawt lai diam khawng ci ven zong ummawh huai mah inteh mate. Inah, ahi hang inah tuni inah online pan inah suakta tak inah biakpiaknate nei thei lai i hih man inah lungdam hang. Pawlpi mite ahi zong inah mun tuamtuam a om Zomite online a na en thei tate khempeuh tungah tuni inah Topa Pasian hong piak nopsakna, lungmuanna, khamuannate a thak inah Topa in hong pia kik ta hen. Happy Sabbath ci inah hong nopset ing. Tuni inah i thulu ding inah kua Pasian bia na hiam? Ahih kei leh bang Pasian bia na hiam cih tawh tha la khawm ding hi hang. Jonah tangthu pan inah eite inah tha la khawm ding hi hang. Jonah a lian 1 a neu 9 hehpihna tawh hong sim masa ning inah, tua khit ciang inah a behlapna Jonah a lian 2 a neu 9 mah hong sim ning. Jonah a lian 1 a neu 9 ah, amah in, keimah in Hebrew mi ka hi hi. Tuipi le leitung a bawl vantungte Pasian ahi Topa ka bia hi. Amah in, keimah in Hebrew mi ka hi hi. Tuipi le leitung a bawl vantungte Pasian ahi Topa ka bia hi. Tua khit ciang inah Jonah a lian 2 a neu 9. Ahi hangin keimah in ka hih leh lungdamna aw tawh biakna kong pia ding hi. Ka ciamsa ka tangtungsak ding hi. Gupkhiatna in Topa a ahi hi, a ci hi. Gupkhiatna in Topa a ahi hi, a ci hi. Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei, tuni inah na tanote nangmah hong it, tuni inah Sabbath ni a thupitnate tel a, nangmah a ding inah hun hong pia, a za a ngai na tanote le ka pawlpi mipihte Topa nangman thupha hong pia a, hun nuam, hun kilawm tak mai nong piak man a thak inah lungdam thu hong ko ung. Kim le pam ah haksatnate, lungkham patauhnate om thei zel hi mah leh hong sukhasak lo inah, tuni inah Sabbath ni nuam tak nong lutpih a, nangmah thute Topa sin lungngai khawm ding hi ung. Keimah na ta micing lo pen nangman na Kha Siangtho nong dim a nong zat nang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Khai le, kua Pasian bia na hiam? Jonah sungah hi inah, Jonah pen bang kamsang lak pan inah bangci hiam cih leh, a huai-am kamsang kici ve maw? Huai-am i cihte na a hih pakpak lo, tuate zong a tuam khat ci mai ni maw? Inah, amah pen a pianzia tuam khat inah a kiciamteh hi a, tua thu gen in, mate, kamsangte lak pan inah tua thu gen in Pasian a cih pen a cih bangbang a a gen ziauziaute hi inah, tua lak pan inah amah pen a huai-am Pasian inah na na kigen hi. Jonah thu i et ciang inah amah pen Amittai tapa hi inah, tua khit ciang inah mite tunga kisik nading, mate, tua thu a gen, the reluctant prophet ci inah, mate, a huai-am den a ka cih, a huai-am prophet inah kiciamteh inah, Jesu suah ma kum 800, BC 800 lai inah amah pen Israel gam, Judah le Israel kikhen inah, amau hun inah tua Israel gam pan inah kamsang khat hi. Kamsang khat hi inah, tua hun lai-a kamsangte a diakdiak inah hi leh, amaute inah Pasian i sawlna bangbang zong sem a, Pasian sawl a tam pen zong pen gentehna inah, Israelte thuhilh ding inah hi takah, Judahte kiangah zong va paisuk. Judahte kamsangte zong pen Israel kiangah tua bang inah va pai inah, ahi hang inah namdang gamdangte a diakdiak inah amau dan le vun at lote kiangah thugen ding bang pen om ngei khol lo ahi ve maw. Tua lak panin ah Jonah pen vun at lohte, Nineveh khuapite adingin ah, khuapi mite adingin ah Pasian thu puak dinga pai ding hi mawk ahih manin ah amah zong a tua a uai a ma mate a pai nuam lo a, a lehtai hi. Hi takah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, kithawi inla a lian mahmah Nineveh khuapi ah va pai inla thu va hilh in. Bang hang hiam cih leh amau gitlohna thu ka za khin zo hi. Nineveh, Topa, Israel gam lah hi lo a, Judah gam lah hi lo a, Nineveh i cih pen a gilo mahmah khuapi maw, Israel-te hong bawlsia den khuapi hi lo hiam? A kam a bel ci ngam sam lo, ahi hangah, ei, Topa hi mah ei, hi phot mah zawzen ding ahi ve maw. Pai ning ei ci-in ah Nineveh khuapi lamah pai lo-in ah Tarsis khuapi lamah tembaw letmat phiatin ah pai vingveng. Maw, pai vingveng, Pasian hong mu kei sam inteh ci-a, a tembaw sung, a sung tawnga va ihmu vingveng ahi ve maw. 75 pianthak lai-a, pianthak ki-uang mahmah in ah, nupi khat in ah, la piangthak la kisasa maihte a, a vengte Kawlkadi pen gu nuam maihte a, bang ci hiam cih leh lawhpi khat khu in ah ci ve maw, va gu hi ci se. Va gu in ah a ciah kikte van pana Pasian in ah kua pen hiam cih tel lo dinga a ngaihsut dan hi lo diam mate. Kamsang Jonah in ah tua bangin ah na na pai, pai lo in ah Tarsis lam zuan hi ci ve maw. Tuate Pasian thu mang lo sa maihte amah zong pen tembaw sung tawng lamah tua bangin ah va bu a, himah leh Pasian in ah ama i geelna khat pen Jonah it ahih manin ah Jonah tungtawnin ah picinsak sawm ahih manin ah, maw, a tembaw pen tuihualpi tawh, huihpi tawh buaisak hi ci ve maw. Buaisak in ah mite in ah lungkham lua ahih manin ah a tembaw pan ah van gik teng, a tembaw a tum loh nadingin ah tua teng pai mengmeng, patau lua, bang hang ahi hiam? Guai, tuipi tunga patauh zong pen a baih ding hi het lo hi ei mate. Mawtaw tunga i lauh a, i lauhte bel kei na tuak mai ning kici thei ahi ve maw. Tuipi tung le vanleng tunga patauh pen a patauh huai mahmah ahi ve maw. Tuipi bang pen a kiloklok cih taka kilok. Tuipi tembaw a golte bang pen tua pen le laite bang pen a van tantan ma kikhaw ahi maw. Inn tantan ci mai ni, sangpipi a kikhaw a mual dana a kihot in ah laimu ci-in ah mate, tua banga mi pen a lo ziahziah, a haksa mahmah ahi ve. Zong patau, tembaw zong kibung ding a, a lauh mahmah laitak un ah amau Pasian tek mah ko ziahziah mate. Ni pasian, kha pasian, pasian tuamtuam, Jupiter pasian, pasian tuamtuam ko in ah mite lungkham mahmah in ah om uh hi. Tua laitakin ah a tembaw hawlpa captain zong lungkham mahmah in ah vak kawikawi a, a nuai sung tawng khat ah, nuai sung tawng khat ah kua om ahi hiam cih leh Jonah pen na na ihmu hi ci ve maw, na na lum hi ci a, tin ah a ihmut a lim diam bel thei khang maw. Tua takin ah, tho in, i thu tuah hih i tuahte thei lo na hiam, na Pasian bia in, ci-in ah tua bangin ah aman zong i sih loh nadingin ah eite hong ngaihsun kha ding hi, na Pasian kiangah kiko in, ci ta hi ve. Tua bangin ah phong hi ci hi ve. Tua khit ciangin ah huihpi tuihualte ei zongin ah hong lauhuai semsem laitakin ah amaute in ah hong aisan ta mate. Thu-um lo mite aisanna ahi zongin ah Pasian i deihna, Pasian in ah tua tuihualte pen Pasian sawl ahih manin ah a hang pen theisak ahi ve maw. Bang theisak hiam cih leh a aisanna panin ah Jonah tungah tung ahi ve maw. Jonah tungah tung in ah, Jonah tungah tu ahih manin ah, Jonah, nang bang hih na hiam? Hi takah bang hangin ah, bang hangin hih gimna ei tungah hong tung hiam? Hong gen in, na nasep bang hiam? Koi lai pana hong pai na hi hiam? Na gam bang hiam? Kua minam na hi hiam? Ci-in a dong uh hi, ci hi maw. Jonah pen kua hiam ci-a a dot ciangin ah, Jonah in ah a dawnna pen hi tuni in ah maw, i gen nop. Amah in ah, keimah in Hebrew mi ka hi hi. Hebrew mi ka hi hi. Tua laitaka Judahte pen Hebrew zong kici mate. Hebrew mi ka hi hi. Hebrew pen a biblical meaning khat in ah ngaihsun le children of God maw, Pasian ta ka hi hi. Pasian. Koi Pasian hiam? Hi ta hi ve, hi takah. Kei pen Hebrew mi ka hi. Tuipi le leitung a bawl, vantungte Pasian ahi Topa ka bia hi. Halleluiah. Tuni-in ah tuipi le leitung a bawl vantungte Pasian Topa ka bia hi. Mi tampi takin ah ni a bia om a, kha a bia om a, Jupiter pasian a bia om a, Diana pasian a bia om a. Maw, Diana nusian ci lai ni maw, Diana i cih pen an bangci a goddess in ah a mel hoih mahmah, mate. Pasian tuamtuam om hi, mate. Tua lak panin ah nang kua na hiam, na Pasian tungah kiko in, ci a, mate, kua na hiam a cih ciangin ah kei Hebrew mi hi ing, Pasian ta ka hi a, tua ka Pasian pen van le lei a bawlpa ahi hi, ci-in ah amah in ah na na gen hi. Tua ciangin amaute in ah lau mahmah uh a, bang hangin hih bangin hih mawk ahi hiam, na hi hiam, a ci uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa kiang pan amah taikhia sim ahihna lam a gen khitsa ahih manin a thei khin zo uh hi, ci a ve maw. Tua bang hi in ah hih thupiang teng pen keima hang hi, aman zong hoih taka gensuk. Topa in ah tua bangin hong sawl in ah kei pen lehtai ka hih manin ah Topa in ah tua bang hong gen hi. Kei pen Hebrew mi ka hi a, maw, a khatna, kei pen Hebrew mi ka hi a, van le lei a piangsak, tuipi, leikeute, ahi zongin ah na khempeuh a piangsak pa ka bia hi, ci-in ah na na gen hi. Ama hi in ah identity pen tua bangin ah na na gen hi. Tuni-in ah eite Pasian ta i hi a, tua i Pasian pen kua hiam? Mate. Pasian i cih ziau pen, Pasian i cih ziaute na na kimkhol lo thei hi ei mate. Naupang khat pen, kum 2, kum 3 khat, naupang khat pen, na nu kua hiam a cite. Na nu kua hiam a cite, ka nu ci ding ahi ve mate. Na pa kua hiam, ka pa. Gammang le naupang no khat pen, na pa min bang ahi hiam cite, pa. Na nu min bang, nu. Aman a dang thei lo mate. Nupa ahi hang a, nupa pen tampi tak om ding. Pasian zong tampi tak om. Tua Pasian lak panin ah kua hiam? Van le lei a bawl Pasian, tua a biapa ka hi hi, ci-in ah tua na na gen hi. Ute naute, hih tengah ka lungsim a hong zo mahmah bang om hiam cih leh, i Pasian i identity hi. Maw, eite hong bawlpa, vantung leitung a bawlpa, tua pa a bia hi hang. Na kamin na gen hangin ah tuni-in ah a kicing zaw a, a kisam pen bang hiam cih leh, Paikhiatna a lian 20 a neu 8 panin ah 11 i sim ciangin ah, ka Sabbath ni pen a na siangthosak ding uh mangngilh kei un, a khatna maw. Tua khit ciangin ah ni guk sungin ah na na sem thei a, a ni sagih ni pen ka Sabbath ni, ni siangtho hi, ci ve maw. Ni guk nu, bang hang hiam cih leh, ni guk sungin ah Pasian in ah na khempeuh, vantung vannuai leinuai a na khempeuh bawl in ah ni sagih ni na tawlnga hi. Tua ahih manin ah ni sagih ni na siangthosak un. Tua ahih manin ah tuni-in ah Sabbath ni i siangthosakna in ah bang hiam cih leh, Pasian pen na khempeuh a bawlpa, na khempeuh a cih ah nang le kei zong i om a, nang le kei hong bawlpa cih i phawkna in ah tuni-in ah Sabbath ni a siangthosak hi hang. A telsiam dingah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah hih takah Jonah in ah, kei pen Pasian ta ka hi a, tua ka Pasian pen van le lei a piangsak pa hi, a cih mah bangin ah tuni-in ah Sabbath ni pen, aw, Sabbath ni hun nuamnuam tak hun zang hang ei, Pasian bia in ah, Pasian min phat in ah, nuam takin ah Pasian sungah tawldam a, na taksate tawldam in ah Sabbath ni na siangthosak pen bang hiam cih leh, Topa pen eite hong bawlpa, na khempeuh a bawlpa hi, ci-in ah tuni-in ah a thakin ah i phawkna le teci i pankhiatna hi, cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Ute naute, ei hong bawlpa i cih pen, hih leitung i mihing hihna zong pen i nu le pa kikhel thei lo hi ve maw. Bang hang hiam cih leh, eite leitungah hi leh eite hong bawl nu, eite hong bawl mah ahi ve maw. Tua manin ah kikhel thei lo in ah, a hoih in a hoih kei ta zong kikhel thei lo. Eite hong bawl, ei leitung Pasian hi a. Tua mah bangin ah tuni-in ah leitung vantung na khempeuh a bawl a eite hong bawl pen i Pasian hi. Pasian dang om mah inteh, ahi hangin ah tuni-in ah i biak pen leitung vantung a bawl Pasian hi. Tua khit ciangin ah, tua a gen khit ciangin ah, ama i thuakna, a thuman lohna teng zong gen khin ahi ve maw. A gen khit ciangin ah, bangci, tua leh bangci peuhmah ding hiam? Nang bang hangin ah na Pasian thu mang lo na hiam? Na Pasian ah hih zah in ah huihpite ahi zong tuihualte tungah thu nei hih bangah kiloksak ziahziah zo ci leh si mawk lo ding hiam, hi ta hi ve. Tuate aman bangci, e, kei mawh nei hi ngei. Lawmte, hih tuihual a daih theih nadingin ah kei pen tuipi sungah hong pai lel un, ci hi. Hong pai le uh teh kei hanga hih tuihual kilok ahih manin ah dai lel ding hi, ci. A tua bang ci mawk leng a lawmpa pen, mete, Jonah pen sihsakna, sihlawh ding ahih manin ah amau zong haksa sa. Ahi hangin ah a lauhuai semsem ciangin ah bangci ding hiam a cih ciangin ah, hih hi tuihual a daih nadingin ah kei pen nong paihkhiat uh kul hi, ci. Tuate a, ei, na Pasian, ei, Pasian nangte in hong mawhsak kei hen, ci-in ah amau teng a kihotkhiat nadingin ah tua Jonah pen paikhia uh hi. Mate, Jonah in ah a taktak a, hih takah hong paikhia un a cih pen bang hiam cih leh khial mah ing. Pasian thu mang lo lehtai ka hih manin ah kei pen a mawh a thuak tak mah hi. Kei si mai ning a ci lel lai ve maw? Ahihna, ka Pasian pen kei hong bawlpa hi. Kei pen Pasian ta hi. Ahi hang Pasian ta a thu um lo, mang lo ka hih manin ah kei pen a si ding hi, a si tak mah hi a ci suk ziau hi ve maw? Ina, tua tak panin ah amau zong tua leh a daih nading ahi a leh ci-in ah tembaw panin ah tui sungah paikhia hi. A kipaih ciangin ah Jonah in ah, Topa in bang hong gelsak tam aw cih ngaihsun mahmah lo ding hi ei mate. Ka mawhna hang hi, a si tak mah hi ngei ci-a a si ding mah a tui sungah kiasuk ding ahi ve. Ahi hangin ah i Pasian itna in ah bang hiam? Ahi hangin Jonah a nomvalh dingin Topa in ngapi khat koihkholhsa hi a, tua ngapi gil sungah Jonah sun thum le zan thum sung a om hi. Halleluiah. Tuni in ah Pasian thu mang lo in ah, mate, eite hi i kisapnate, ei zong in ah i sep i bawlnate, Topa aw khial mah ing ei, hih teng, hih teng khempeuh ka hih pen khial ing ei, i cih ciangin ah Pasian in ah, ei khial mah ci. Mawhna khelhna i thaman in ah sihna hi a, na khelhna no khat zong pen na thuak ding mah hi. Ahi hangin ah tuni in ah Jonah a si ding pen Pasian in ah geelna na na nei lai, ngapi na na valhsak lai hi ei mate. Tua in ah Pasian geelna om lai. Ute naute, tuni in ah i mawh i khelhna hangin ah kei a si ding hi tang, kei mawhna thaman in ah a sihna ahih manin ah ci-a i lungsim a i hihna pen i Pasian in ah tua mawh mah ing ei ci-a Pasian mai-ah i khukdinna tungtawn Pasian in ah lampi dang hong bawlsak zel hi cih pen Jonah story panin ah eite in ah mukhia ding hi hang. Tua manin ah i Pasian pen ei identity pen Pasian tate i hi a, Pasian thu a mang dingte i hi. Tua Pasian pen kua hiam cih leh Pasian mawkmawk, thupha hong pia Pasian, hong damsak pa Pasian, hong hausak pa Pasian hi masa lo in ah, eite hong bawl, van le lei a piangsak Pasian hi cih tuni in ah a gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen hauh nop manin ah zong kibia hi ei, mate. Ahi hangin ah tua khit ciangin ah neih nop man le cidam nop manin ah zong kibia kha thei. A tawpna Pasian a deih pen bang hiam cih leh hong bawlpa, ama a i hihna, na khempeuh a bawlpa Pasian ahih mana i biak ding pen hong deih pen hi. Bang hang hiam cih leh tuni in ah thupha tuamtuam hong, na lamdang tuamtuam a bawl thei pen pasian dangte in zong bawl thei a, himah leh eite hong bawl leh leitung vantung a bawl pen Pasian khat bek om hi. Tua Pasian pen a hihna pen i tel ding kisam hi. Vantung mi seh thum suah seh khat ten zong a tua a san zawh loh manin ah vantung panin ah a kihawlkhia hi maw. Amaute in ah, vantung mite in ah Pasian Jesu bia in ah sun le zan in ah a mai-ah kun in ah a biakna pen a vangliatna le a thupitna hang hi lo, hi masa lo in ah amaute a bawlpa ahih manin ah a bia hi ve maw. Tua manin ah tuni in ah eite in ah Pasian i biakna pen kei kote hong bawlpa hi cih a thak in ah eite in ah ngaihsun ding hi hang. Kei le, tua khit ciangin ah Jonah pen tembaw panin ah a kipaihkhiat ciangin ah ngapi khat Pasian na na geel in ah, ngapi khat in ah mate, na na tuah, na na valh ziau maw kei ve. Na na valh ziau in ah sun thum le zan thum sung pen ngapi sunga om mate, bangzah takin ah haksa diam thei khang. Bang hangin ah nungta zo lai a hiam cih khawng zong pen ngaihsut huai mahmah hi ve maw. Pasian kammal in ah hih takah Jonah pen sisak lo ahi ve maw. A lamdang i ngaihsutna bang hileh, sangnaupangte hih moral bata mate, a hilh khat in a ci ahi ve. Hih Jonah tangthu pen hilh hi ci. A hilh ciangin ah, naupangte, Lai Siangtho in bel ci sam ven maw taw. Jonah pen sun thum le zan thum ngapi gil sungah Om cih pen hi kei, hi thei kei sam ve om mate, si tham lo diam mate ci ahi ve. Tuate naupang khat in a bang ci hiam cih leh, Sia, Lai Siangtho in a gen a leh a man ahi ve ci ahi ve maw. Lai Siangtho in a gen a leh a man, Lai Siangtho zuau ngei lo cih lo maw ci. Aw hi maw, tua bang ahi a leh lah mate, bangbang hi leh, umsuk mai ni na ci ahi ve maw, umsuk mai ni na, a man le man lo pen vantungah Jonah dong ta mai ni ci se ahi ve. Jonah dong ta mai ni ci na. Tuate a siapa in a idea nei leuleu in a, tua leh a zenzen in a Jonah pen hell tung leh bang ci ding a cihte a naupang pa in a bang ci, Sia, hell a tun a leh haksa lopi, nang na na dong o ci se hi ci. Nang na na dong o ci. In a hell a tun a leh a siapa in dong ding, a muangmawhte, mate, a muangmawhte a ding in a ngaihsut hak mahmah. Ahi hangin a Pasian in a, ama thu nungta tawh na na record ahih manin a tuni in a hih pen thuman hi cih a thakin a eite in a phawk ding hi hang. Khai le, Topa in a ngapi sungah tua bangin a haksa taka a om khit ciangin a sehnel, mate, piaunel, hi takah tua ciangin Topa in ngapi sawl a, amah in leikeu tungah Jonah a lawkhiatsak hi ci ve maw. Leikeu tungah, a leikeu mawkmawk zong hi lo in a, Nineveh khuapi tuipi gei-a leikeu ah lawkhiasak hi ci mawk hi. Maw, Jonah zong pen tua tak pan a hong lawkhia. A kilawkhia ahih manin a tua tenga hong ding teutau ta. A kim a pam ahi ta leh koi khua hiam a cih leh Nineveh khua na na hi. Nineveh Pasian geelna lamdang si. Kei a si ding tuipi sunga a lut ding, tuipi tawnga a mangthang ding pen Topa in a hong paipih in a, ama nasepna picin nadingin a hong koih ta zen. Mate. Hi takah bang hiam cih leh Jonah in a a telna khat bang om hiam cih leh, gupkhiatna in a Topa a hi ci. Hotkhiatna in Topa a hi. Maw, hotkhiatna in Topa a hi ci pen hong tel hi ci ve. Hih a neu 9na i sim ciangin a thangah huai mahmah. I Pasian pen hong honkhia pa hi ci pen amah in a tel ahi ve. Maw, hong honkhia pa cih pen tel hi. Khai le, i Pasian pen a masa in a eite hong bawl pa hi a, a nihna eite hong honkhia pa hi. Adam le Eva te i et ciangin a, leitung na khempeuhte bawl in a, Adam le Eva te zong bawl a, ahi hangin a Adam le Eva te i theihsa mah bangin a mawhna sungah puk a, ahi hangin a tua si ding dinmun pen Pasian in a plan of salvation ci in a, gupkhiat nading a na gelkhol a omna tungtawn in a, Jesu tungtawn in a amah in a honkhia kik hi. Tua in a, tuni in a Pasian in a eite hong hon pa hi i cih pen tua teng pan in a hong kilang hi maw. Dena i thu ah lut kik leng, Lai Siangtho sungah Pasian in a Israel-te thukham 10 a piakna ah mun nih ah na na pia se ahi ve. Paikhiatna a lian 20 a neu 8 panin a 11 ah pia in a, tua khit ciangin a thuhilhkikna ah na na at leuleu ahi ve. Tua tengah Sabbath ni thu ah pen na na kilamdangsak kiau se ahi ve maw. Tua in a bang hiam cih leh, Sabbath ni na siangthosak ding mangngilh kei in, ni guk sung na nasem ding a, ni sagih ni pen na tawlnga ding hi. Na mite ahi zong na nu, na pa, na u, na naute tawlnga ding hi. Bang hang hiam cih leh, a hang hong gen leuleu. Dena a masa bang ci, ni guk sungin a Pasian na khempeuh bawl a, ni sagih ni tawlnga hi. Tua a bawlna phawkna in a Sabbath ni siangthosak in ci. Hih takah Paikhiatna, tua thuhilhkikna sungah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, note pen Pasian in a ama thahat khut tawh Egypt gam sal panin a note hong honkhia ahih manin a ka Sabbath ni siangthosak un. Halleluiah. Note ka thahat khut tawh note Egypt gam sal panin a hong honkhia ka hih manin a Sabbath ni siangthosak un. Sabbath ni siangthosakna pen reason nih a hong pia hi ve mate. Eite hong bawlpa khatna, a nihna eite hong honpa. Guai, i Pasian i hihna pen tua lian ahi ve mate. Hong bawlpa le hong tankhiapa, hong honkhiapa ahihna pen tuni in a Jonah i nuntakna panin a hong kilang hi. Khai le, Jonah pen a masa pen in a, ei, Pasian ta hi ing ei, ka biak pen tua hi cih tel. Ahi hang a thu mang lo in a, tua tak pan a ngapi sung a tun taktak, haksatna a tun taktak ciangin a Pasian kiangah kiko a, a kikohna Pasian in dawng in a, ngapi gil sung panin a kisiakhia a, lungdam takin a amah in a nasep zom thei dingin a om a, tua takah Topa pen kei hong honkhiapa hi ci-in a na na mukhia ta hi. Tua ciangin a tua thu nih a phawk lian ciangin ah Pasian sawlna pen amah in ah nial ngam nawn lo hi maw, nial ngam nawn lo hi. Tua takah bang ci hiam cih leh a thumna, Jonah a lian 3na i et ciangin ah tun Nineveh khua khuagei mate piaunel tungah tung ta. A tun ciang kei tun kithawi inla, Jonah in ah bang, Jonah Pasian in ah a nih veina hopih kik a, kithawi inla a lian mahmah Nineveh khuapi va pai-in kong gensa thute tangko in ci-in ah sawl leuleu hi ci. A sawl leuleu te Topa pai kei ning ci nawn mahmah lo. Hih tengah bang, Jonah zong kithawi pah a ci ve maw. Jonah zong kithawi pah a, tun bel tangzang leklek mahmah ta maw. Jonah in ah ama tuah thu khempeuh pan ah ka Pasian pen hong it Pasian, hong bawlpa hi a, hong honkhiapa hi ve, bang hangin ah a thu nial nawn ding ka hiam, hi ta hi ve maw. Tua manin ah amah in ah manlang in ah kithawi in ah Nineveh khuapi sungah ni 40 sungin ah note na kisik kei uh leh hong kihaltum ding hi ci-in ah awngto ziahziah hi ve. Ni 3 sung maw, Nineveh khuapi pen gol hi kha ding ahi ve. Bang hangin ah gol ci thei i hiam cih leh, ziat le vei a thei nai lo nangawn pen mi 100,000 le 20,000 val om ci sam ve ven mate. Tua hi teh tawm het lo ding ahi ve maw. Tua khuapi sungah ni 3 sung tua bangin ah a tangko khit ciangin ah tua a tangkona a za Nineveh khuapi kumpipa nasem in ah, kumpipa in ah bang ci-in ah a lungsim sukha ahih manin ah, a mawhnate kiphawk ahih manin ah, sai-ip hampi silh in ah antang in ah, a mibup, khuabup mipi bek tham lo in ah, a ganhingte nangawn an nesak lo in ah, tua bangin ah Pasian mai-ah a kiniamkhiat ciangin ah, Pasian in ah tua a khelhnate, a kiniamkhiatnate tungtawn in ah Pasian in ah a mawhnate uh maisak in ah, a hal ding, a haltum ding thu pen amaute i thuak ding khempeuh pen amah in ah cancel kik hi ci ve maw. Hih takah a lian 3 a neu 10 ah. Tua a genna pen bang hiam? Pasian in ah tua teng a lamdang a Nineveh khuapi a hotkhiatsakna pen Jonah tungtawn hi ta zen ahi ve maw. Jonah tungtawn. Ute naute, tuni-in ah Jonah tungtawn ah Pasian in ah na lianpi sem a, Nineveh khuapi in ah zong hotkhiatna ngah lawh hi. Tuni-in ah ei Seventh Day Adventist te zong pen Jonah tawh i kiteh ciangin ah, mailam hun a thupiang ding, Daniel sungah ahi zongin ah, tua khit ciangin ah Mangmuhna sungate i et ciangin ah mailam thupiang ding deihtakin a kisin ah, hihte nangawn ahi zongin ah hun beisa pan a kituat in ah Sabbath thumaannate, Pasian thukham kipziate zongin ah, mate tampi tak hihte eite in ah simto zel in ah i theihsate pen mite tungah, Nineveh khuapi i cih mah bangin ah tuni-in ah hih mite tungah eite in ah i tangko ding kisam mahmah hi. I tangko ding kisam mahmah hi. I ngaihsutnate zongin ah i sungkhawm in ah tuni-in ah thasan in ah hangsan takin ah Jonah bangin ah eite in ah mailam hun a thupiang dingte genkhol in ah mite i thuak loh nadingin ah eite in ah gen ding hi hang. Sabbath thuman na theihsate mite tungah bangzah hawmsawn khin na hiam, ute naute? Pawlkhat in zong nial kha mai inteh, ahi hangah thuman khat pen amau i lungsim sungah a lut khit ciangin ah mang mawkmawk lo hi maw, mang mawkmawk lo hi. Tua ahih manin ah hih thumante eite in ah a thakin ah tangko ding hi hang. Vantungmi thumte tangkona. Tuni-in ah vantungmi thumte ka gengensa mah bangin ah a lamdang takin ah hong tangko ding hi lo in ah, Mangmuhna hi. Tua in ah ni tawp ni tu hun ciangin ah Pasian mite in ah i tangkona pen hi. Vantungmi thumte tangkona. A tangko masa pen in ah bang ci? Ei, a thukhen hun hong tung ta. Pasian thukhen hun hong tung ta. Pasian kihta un. Leitung vantung ciktui a phulsak, tuipi a piangsak pa bia un, ci-in ah tangko hi. Ute naute, Jonah in zong bang ci, leitung vantung na khempeuh a piangsak pa ka bia hi, ci. Tuni-in ah ei in zong bia un i cih hun kisam ta hi. Pasian tampi om a, mi tampi takin ah Pasian min puasak in ah, ahi hangin ah pasian dangte lamah thupha hangin ah, nopsakna hangin ah, na lamdang hangin ah mi tampi tak pial ta hi. Tuate eite in ah bangci danin ah amaute hilh ding i hiam? A thakin ah lungngai khawm ni. Topa hoihna, Topa i thumaannate eite in ah tangko ding hi hang. Pasian eite hong bawlpa hi ci i tel nadingin ah hih Sabbath thute, Pasian thukham sungah a laigil pen ahi Sabbath thute eite in ah bang hangin ah tangko khia lo ding ahi hiam? Vantungmi thum tangkona, mate, a khatna tangkona ah biakpiakna man, Sabbath ni biakpiaknate zongin ah, a nihna Babylon, Babylon kicim ta hi. Pasian muhna ah Babylon Pasian in ah sumsia ding hi. Biakpiakna compromising, mate, a dangte tawh biakpiak khopna, dawi bia mite tawh ahi zongin ah kipumkhat a biakpiakna, itna hi ci a, Pasian itna hi lo, leitung itna le a dangte tawh kigawmkhawm a kalsuan khopnate, tuate Pasian in ah mangsak ding a, a thumna ah sapi ciaptehnate ahi zongin ah, tuate hong gensuk diudeu in ah hihte neih lo a, tal ah ahi zongin ah, khut ah ahi zongin ah ciapteh lo a, Pasian i ciaptehna i neih nading tangkonate tuni in ah eite in ah mite tungah tangko ding hi hang. Mite tampi tak a siatnate uh, a zak loh manin ah siatna a tungte adingin ah ziat le vei thei lo i cih pen tua hi mawk hi ei, mate. A man Pasian, paidan man, biakna man ahi a, a ngaihsun mi tampi tak, Khristian mihoih tampi takte i theihsak dingin ah tuni in ah eite in ah tavuan nei hi hang. Ka le Jonah in ah tuate a kisik kei vua leh kihal ding ci, aman a hal ding pen ngaklah, mate. Mi tampi takin ah Sabbath ahi zongin ah Pasian thukham nialna, maw, Pasian ahi lo a dang biakna pan ah siatna om ding hi ci a, tuate i siat nading teng pen ngak hithiat honpi khat om, mate. Tuni in ah itna tawh eite in ah i kaihkhiat ding pen thupi mahmah hi. Jonah in ah Nineveh khuapi a kat ding pen a khuagei a mualtung panin ah tu hithiat in ah a ngak hithiat hi. Cikteh, maw, cikteh hong kang diam ah ci a, aman a na ngak ngak, ni 40 sungin ah kang ding hi ci a a gen pen. Ahi hangah amau kisik lam aman phawk nawn lo. A kat ding bekbek a ngaihsun. Ni 40 hong cin petmah teh, Topa ci, khasiatna kisa. Topa, nang pen lungduai mahmah. Hehpihna tawh kidim cih pen a cil pana kong theih hi ven. Tua ka tangko, mate, tangko. Hih bangin ah ka tangko khit teh a bangmah piang lo. Kei ka maizum, tuate Topa si mai ning ci zawzen, mate. Hi lo hi, a kisik kik nading un ah na tangkona. Tuni in ah amaute kisik ahih teh na nasepna bangzah in a lian hiam ngaihsun in. Aman pen bang, a maizum zaw ahi ve, mate. A kisik nading uh leh, a kisik kei vua leh kihal nading tua a tangkona pen, amah in ah amaute siat nading pen a na ngak hithiat hi ta zen ahi ve. Tuni in ah khat veivei ciang in ah Adventist te in ah mite hell sungah i den ziauziau, mate, pawlkhat in ah, pawl dang in ah hong muhna pen bang hiam, Sabbath tang lote tua ci, sasiang ne lote tua ci ci in ah hell sungah i nil ziauziau te lawmte zong heh mahmah ahi ve, mate. Zong a tua zong hi pahpah sam diam bel thei khang in ah, tua pen Jonah i ngaihsutna ahihna ciang zong hi thei ding hi. I Pasian itna tawh kidim Pasian in ah tua na thugente tungtawn in ah na sem thei hi ci. Pasian mite adingin ah thu ngetsak a, eite in ah Abraham bangin ah amaute adingin ah i thumsak ding kisam zaw lai hi, mate. Abraham in ah Sodom le Gomorrah te adingin ah thu ngen a, mi a 1000 om lak pan ah mi 50 ka ngah leh Topa na kangsak diam, na hal diam, hal kei ning ci. Mi 50 pan ah 45, 40, 35, 30 a ci, a tawpnate 10 bang ngah ta zen, mate. 10 zong ngah zo lo ahih teh a kang ahi ve. Nineveh khuapi pen a kisikna thugen minthang ahi in, Jonah i tungtawn in ah kisik ahih manin amaute in ah, maw, hotkhiatna ngah hi ci mawk ahi ve maw. Amaute kang nawn lo in ah tua bangin ah Pasian mai-ah a kipiakna tungtawn in ah Pasian in ah amaute mawhna pan, mawhna dan panin ah honkhia, thuaksak nawn lo hi. A tua pen Jonah khasia lai. Tuate a, bang ci hiam cih leh, Jonah aw, hih Nineveh khua pen nang bawlsa hi lo, kei bawl, a mihingte pen kei mite mah hi, mi khempeuh pen kei mi hi a, no Judahte pen a taktakin a ci leng no tungtawn in ah ka itna a kizelsak dingte hi, note ka mite hi a, a dangte ka mite hi lo cihna hi peuhmah lo hi, mate. Amau uiza a ngaihsut, mate. Si le zong a phamawh lo a cihte nangawn pen Pasian in ah it hi cih pen hih tengah hong kilangsak hi. Tuate hangsan a piak nadingin ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, Jonah i tutna, a lupna buk tungah um gui khat pen zan khat thu a golsak ziau hi ci. Zamsak in ah, zam zihziah ahih teh ah nisa zong kap lo in ah tua bangin ah nuamtakin ah om hi ci ve maw. Om hi ciat in ah tua laitak a a zing teh tua pen lungno nesak in ah a vek a hong huaisak sisuk mang ahih teh nisa hong kap teh ah nisa hong paih letsuk in ah Jonah tungah hong tu leuleu. Nisa sa ahih teh Topa aw, si nuam zaw ing ci. A heh suak lo ta, zan a nuamtak a om pen tun si nuam zaw ing ci kik ta. Tete, ei Jonah aw, nang nasep loh khat, mate, a tua na ngah tungtawn a nuamsa mahmah. Tun a tua hong bei ciangin ah si nuam ing na cih ngaihsun dih ve, hoihtak ngaihsun dih ve. Leitung mi khempeuh pen ka tate hi a, a diakdiakin ah amau i sep le bawl khelhna hangin ah thuak ding hi zenzen leh zong, Nineveh khuapi ah veilam le taklam a thei lo naupang, maw, naupang 100,000 le 20,000 val om sam hi lo maw, tuate adinga zong pen lainatna nei lo ding ka hiam ci-in ah itna a dim i Pasian in ah Jonah pen tenkhansa na na pia hi. Tua i gennopna in bang hiam cih leh i Pasian in ah itna kicing nei a, tuni-in ah eite in ah mite vauhilhna thute, vantungmi thum tangkonate zong ah a tuamtuam mailam hun a thupiang dingte i gen a, i upna laigilte i tangko ciangin ah mite in hong zakdah zenzen a leh zong pen amaute zong Pasian it hi ci-a deihtakin ah thu ngetsak a itna tawh i kalsuan ding pen Jonah tung panin ah eite in ah i mu hi. Kei le ute naute, i hunte zong sawtsak nawn kei ni in ah, a tawpna i lungngaih dingin ah a masa pen in ah ei i hihna ci mai ni maw. Jonah in ah bang ci hiam cih leh kei pen Pasian ta ka hi a, a khatna vantung le leitung na khempeuh a piangsakpa ka bia hi. Tuhun ciangin ah crusade tuamtuam om inteh, mate, Pasian vangliatna sanga dawi vangliatna tam zaw ta, mate. I hauhna tampi tak, a taktak a ci leng sipuai mawngkhuai zong Pasian deih het loh khat tawh, mate, hau dingin ah mawtaw inn lei zihziah ding, Topa thupha hi a cisuk ziau tampi tak om ding. Pasian kiang pana hong pai thupha pen i deih a, ahi hangin ah tuni-in ah Pasian kiang lo pan, pasian dang kiang pana thupha tampi tak om a, tua in ah bang hiam cih leh i Pasian pen kua hiam cih pen i lahna hi a, vantung le leitung eite hong bawl Pasian hi a i biak pen. A nihna ah eite hong suaktasak, hong honkhia pa Pasian bia hi hang cih a thakin ah eite in ah i phawk ding a, tua gel kigawmkhawm a, mate, kigawmkhawm a i lah theihna omsun in ah i kampau bek hi lo in ah i gamtatna ah Sabbath ni i sianthosakna in ah i Pasian pen eite hong bawlpa hi a, eite hong honkhia pa hi ci-in ah Sabbath ni na sianthosakna tungtawnin ah mite tungah teci pang hi teh. A nihna ah Jonah in ah vaukhanna Nineveh khuapi ah a tangko mah bangin ah eite in ah zong hih leitung sia ah Pasian ahihnate tangko in ah, Pasian thumaante tangko in ah, mailam hun a thupiang dingte tangkona tungtawn panin ah mite bangci gamtat dingte cihte deihtakin ah hilh a, Pasian in ahih leh bang hiam cih, mi khempeuh hotkhiatna a ngah nadingin ah deih hi ci ve maw. Timoti masa lian 2 a neu 15na mate. Tua ahih manin ah mi khempeuh hotkhiat nading a deih hi ci ahih manin ah a lunglut mite le a lunglut lo mite i hih theih tengah Pasian thuman pen eite in ah itna tawh tangko ding pen tuni-in ah Jonah tung panin ah eite in ah i neih zia, mawhpuakna i neih zia pen a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Pasian kiangah gim lua ing, tawl lua ing ci kei ni. Pasian itna eite in ah tuni-in ah a thakin ah phawk a, Pasian hong piak ahi i tavuante eite in ah a ban zomto in ah thuman thutak i muhte mite tungah Jesu a nih veina hong pai ma-in ah tangko in ah i nuntakna tawh lakto ni cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. A za ngai tate khempeuh i tan ciat in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ngai le thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei. Tuni-in ah Jonah tung panin ah Topa ka sinkhiat uh ahi na ta ka hihna uh leh nangmah hong bawlpa na hihna, kote hong honkhiapa na hihnate Topa a thakin ah nangman nong phawk kiksak a, Topa Pasian, hihte khempeuh nangma Sabbath sianthona sung panin ah Topa nangman a thakin ah hong langsak a, nangma sungah lut thuk semsem in ah, na Sabbath nite thupisak semsem a ka nuntakna uh ah Topa mailam hun a ka sep ka bawl ding, ka thu tangko ding, vantungmi thum tangkonate i zong in ah Topa, o Topa Pasian, mailam hun a thupiang dingte a tuamtuamte Topa tangko a itna tak tawh mite adingin ah Topa Pasian aw ka sepkhiat thei a, Jonah tungtawn in ah Nineveh khuapi in ah hotkhiatna ngah in ah Pasian i dan piakna panin ah a suahtak mah bangin ah Topa, ko na tanote a bawbang a tam lo hi mah le ung, na tanote tungtawn in ah Topa na thumante mi tampite in ah thei a, Topa Pasian nong pai ma in ah mi tampi nangma kiang hong ciahpihsak thei dingin ah ka upnate uh le Topa Pasian ka nuntaknate uh nangman hong thakhauhsak in ah mimal khat ciat tuni a a za a ngaite ka mawhpuaknate uh kitel cianin ah na Kha Siangtho in ah nong ompih a, ka kalsuanna khempeuh ah nong ompih a nong makaih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam ei le, Topa in thupha piaksak ta hen.